Les petites vieilles. Dans les petits lieux des vieilles capitales, où tout même l'horreur tourne aux enchantements, je guette, obéissant à mes humeurs fatales, des êtres singuliers, décrépits et charmants. Ces monstres disloqués furent jadis des femmes, éponymes ou laïs, monstres brisés, bossus ou tordus. Aimons-les, ce sont encore des âmes. Sous des jupons troués et sous de froids tissus, ils rampent, flageolés par les bises iniques frémissant au fracas roulant des omnibus, et serrant sur leurs flancs, ainsi que des reliques, un petit sac brodé de fleurs ou de rébus. Ils trottent, toutes pareilles à des marionnettes, se traînent comme font les animaux blessés, ou dansent sans vouloir danser, pauvres sonnettes où se pend un démon sans pitié. Tout cassés qu'ils sont, ils ont des yeux perçants comme une vrille. Luisants comme ces trous où l'eau dort dans la nuit, ils ont les yeux divins de la petite fille qui s'étonne et qui rit à tout ce qui reluit. Avez-vous observé que maintes cercueils de vieilles sont presque aussi petits que celui d'un enfant? La mort savante met dans ces bières pareilles un symbole d'un goût bizarre et captivant. Et lorsque j'entrevois un fantôme débile traversant de Paris le fourmillant tableau, il me semble toujours que cet être fragile s'en va tout doucement vers un nouveau berceau. À moins que, méditant sur la géométrie, je ne cherche l'aspect de ses membres discords, combien de fois il faut que l'ouvrier varie la forme de la boîte où l'on met tous ses corps. Ses yeux sont des puits faits d'un million de larmes, des creusets qu'un métal refroidi pailleta. Ses yeux mystérieux ont d'invincibles charmes pour celui que l'austère infortune à l'état. De Frascati défunt, Vestale enamourée, prêtresse de Thalie hélas, dont le souffleur enterré c'est le nom. Ses lèvres évaporées que Tivoli jadis ombragea dans sa fleur. Tout m'enivre. Mais parmi ces êtres frêles, il en est qui, faisant de la douleur un miel, on dit au dévouement qui leur prêterait ses ailes, hippogriffe puissant, mène-moi jusqu'au ciel. L'une par sa patrie au malheur exercé, l'autre que son époux surchargea de douleur, l'autre par son enfant, Madone transpercée, toutes auraient pu faire un fleuve avec leurs pleurs. Ah, que j'en ai suivi de ces petites vieilles. Une, entre autres, où le soleil tombant ensanglante le ciel de blessures vermeilles, pensif s'asseyait à l'écart sur un banc pour entendre un de ces concerts riches de cuivre dont les soldats parfois inondent nos jardins, et qui, dans ces soirs d'or où l'on se sent revivre, verse quelque héroïsme au cœur des citadins. Celle-là, droite encore, fière et sentant la règle, humait avidement ce chant vif et guerrier. Son œil parfois s'ouvrait comme l'œil d'un vieil aigle, son front de marbre avait l'air fait pour le laurier. Tels vous cheminez stoïques et sans plainte à travers le chaos des vivantes cités, mères au cœur saignant, courtisanes ou saintes, dont autrefois les noms par tous étaient cités. Vous qui fûtes la gloire ou qui fûtes la grâce, nul ne vous reconnaît. Un ivrogne incivil vous insulte en passant d'un amour dérisoire sur vos talons gambas d'un enfant lâché-vil. Honteuse d'exister, ombre ratatinée, peureuse le dos bas vous côtoyez les murs. Et nul ne vous salue, étrange destinée, débris d'humanité pour l'éternité mue. Mais moi qui de loin tendrement vous surveille, l'œil inquiet fixé sur vos pas incertains, tout comme si j'étais votre père aux merveilles, je goûte à votre insu des plaisirs clandestins. Je vois s'épanouir vos passions novices, sombres ou lumineux, je vis vos jours perdus, mon cœur multiplié jouit de tous vos vices, mon âme resplendit de toutes vos vertus. Ruine ma famille, ô cerveau congénère, je vous fais chaque soir un solennel adieu. Où serez-vous demain, évoctogénaire, sur qui pèse la griffe effroyable de Dieu?